Sangai Festival saruk yakiba lila party mari handaki December 10 ki mathang chahi ki December 10 fauba chahi ama lila sanabada athingba thamle Sangai Festival saruk yakiba reactionary artist sing business enterprise professional sing stall hangkiba sing amadi lanai mioi pumnamakna December 10 fauba ki manungda makoina langzakiba dugidamak laibak miyamda soi crate land kre haina public apology tawgadabani haina lona thingraba lalawluk mangana puna thadorakpa cherol amana khayakle G5 ki mintol makata lalawluk mangana puna thadorakpa cherol asna hai miyam ki mayokta laiduna Sangai Festival saruk yakiba lila party mari handaki December 10 ki mathang chahi ki December 10 fauba chahi ama lila sanabada athingba thamle Manipur State Sumang Lila Council ki President amadi Lifetime Secretary na handaki December 10 dagi na hauraga chahi ahum Sumang Lila yawba natraga Sumang Lila ka mari leinaba thabak thoram sing amata yawba yaroi Makoy animag December 10 fauba ki manungda Council ki President amadi Lifetime Secretary ki from dagi resign tagadabani hairi Cherolas na makata na hai kumja ingnisang ani kunhundoi ki May ahum dagi Chin kuki narco terrorist sing na may taising da atamna landarak padagi thorakiba lanas na maram oirka Lanzen na duna sang labat ani makai henna relief camp sing da awa chaiking kang liba IDP singbo lengak na mayum da hanjin hanaba amadi watok asil losin na ba na bigim hota haraw kumhay da thaway yaw duna leiba mataw asda IDP sing na November kun mathoy digi kun traf fawba pangthok kiba Manipur Sangai Festival boycott tawbugi khungjang samsin kibani hairi